Biar main ada jangan nakal ya sama temennya ya. Dia udah mandi gimana di jalan main tanah sih dia? Ya jalan-jalan itu dia. Mana ya? Lihat beko ya. Ya kan kotor kan? Biar bareng sama Jibril ya, temen lah. Ini Dil, main bareng tuh. Jibril bekonya mana? Ambil sana, mainan kamu Pai. Ada beko. Itu beko beko. Main bareng ya sama Jibril, biarin. Pelan-pelan dan terkena mata ya. Dia kan udah mandi. Dia udah mandi. Jibril udah mandi belum? Oh udah. Ubay bawa mobil-mobilnya cuma satu doang sih ya dek. Seroknya nggak ada sih ya dek ya. Kemana dek seroknya dek? Seroknya dek kemana sih dek? Jadi nggak boleh nakal ya sama temennya ya. Main bareng. Di situ dulu, enggak sini gampang. Mau lihat beko nggak? Ke sana yuk, lihat beko, Pak. Ini dia abangnya itu. Siapa iPhone? Wow, tante. Ayo dek.